Kastala Tibiyag! Musta ngay? Ha? Nay, asino ka itayan baraw? Ala ni Anday, nalipatan na kaon. Ay na, kinusyak tay anak ti kasinsin mo. Anaasam nga agay ayam iti kampuso iti ubingak. Ha? Kampusaw? Wan, Amin mo't akakaanak kakat nagayayam iti kampusaw iti ubing da lang. ay na antay, siyak tay kaadwan iti kampuso iday. Ha? O niya ngay, kumusta kayon? Ala, kimutong kayo ah. Ah, ay si Kamal, sigod mo't anak ko tungak. Ha? Ako ah, di kayat ko asawan. At adakim mutong kayo antay. Mala, umay kayo, tayin tayo og merienda. Ha? Pag meriendaan tangay baraw. Dito antay, ada restaurant dita. Mala, umay kayo. Ag merienda tayo, kabayatan ti pa nagis-istorya tayo, antay. Wano saan, mangan tayo kiting, tama ka pang panganak iti kilawan. Ah, ay sige nga raw, mapantan baraw. Anyat nagan mo itayan baraw. Ala ni antay, managlilipat kayo talagaan. Basta tay kaanakan nyo, ngagnanay iti kabang-ibang nga ilay. Lagipin nyo ah. Ah, si katay anak ni Hilaria? Oh, makita yo, di nalagipdak mo't lang, antay. Ah, ay, si kakaday tay inauna nga anak na, ni Danilaw. Ha? Uwan, ante. Oh, di nalagipdak kaon. Ay na, pasensya kan baraw. Ubing ka pa'y ngamin idinaudi anakita ka. Hindi ka nailasay. Na, ante, gagangay na. Ay, wan, nagkapo kayo di bangko itay, ante. Wan, baraw. Inruar ko tay impaw iti kasinsin mo ijay abraw. Tay gatang ko iti materialis ijay balay. Madama nga may ti pan nakatarimaan na. Ah, kastaya. Kahit sino nga iti kadwayo ag gumatang, ante. Awan, saklatan baraw. Ah, Ang mga arkila akton iti pangilugan na. ay sos, mabannog kayo na. Di nasayaat, siya kung ti gumatang, ante. Ilis tayo dagiti rumbong ang magatang. Tasyak ti mapan gumatang. Tapno, saan kayo mabannog? Takasi kayo, Mart. Ah, sigurado ka, baraw? Wan, ante. Ingkay mang tulagan itilugan nga arkilain nyo. Tasyak ti mapan gumatang. Ah, ay alaman nga ron, baraw. Ay agyaman nak, Awanan nyaman na, ante. Ay, unay ka to'y antiko na ya. Ah. Pat-pat ganggaw na, ante. Oh, kukuha mo na ito a cellphone. Bakit? Ha? Ay, nay, damot ka barbaro a cellphone mo. Wain, iso ako kukuha mo na ito daan na cellphone ko. Nangalaang manan iting gatang mo. Ay na, namagampay lag. Amom lang arudan. Manan binikti, ma'am. Asino manan ti binudol-budol mo? Apay ay masapol abalik samda kita. Bakit? Aguli magkakadilatan. Ay na, wali. Kaano nga isardang mo ti kastangar aramidam? Kaano nga agbalbaliw ka? Adula amin. At adupay mo dita tidakdakas to ugali daang amsyak. Umununada pa yung agbaliw santo syak. Ay, siyak ti madandanagan iti kastangar aramidam, wali. Laglagi pamtay pagsasao ako nana. Di ka mangloko, tapno di kanto agpullaw. Hay apo, bakit? Depende mo day tayo ti masaknan Sa anak tong agpulaw, tamuktar aramidag. Kastala ti biyag. Flor! Walay! Umayak man! Flor! Lukatan nyo latan tiri daw, nanang. Ay na, nangagyo ka din dyan news iti radyo, anak ko. Ha? Ay saan, nanang? Apay aya, anyaman ti nanggagyon iti nyaws. Ay na, adaman na budol-budolan. Padak abakat. Ay na, kasi mo't di padak abakat. Intaray datay kwarta na nasurok a 50,000 pesos. Binudol-budol da. Ay na, nanang, saan man na day? Tati umayo ibagbaga. Ay na, makapadanag nga road, anak ko. Awan ti rumba nga pagdanagan nyaw. Basta na daw masidag kada kayo asaan yung am mo. Panawan nyo adagos. Kasta lang dayta. No adag palukaw, adamot amang lukaw. Flaw, nangalaan nyo nga itinggatang nyo iti motoryaw. Kwa? Ay,
Daytoy ti kagurgurakot. Mairamramanak nga agululbod. Gapu iti aramid ti asawa. Lor, mangmangagnak ka day. Nangalaan nyo, iti inggatang nyo iti motorsiklo, yaw kunak. Kwa? Ay, hulugan ka no. Kuna ni Wally, nanang. Anya, hulugan manan. Pati nagiti agkakangin ang appliances yaw, hulugan. Pangalaan nyo nga, iti paghulog yaw. Jack amo akan ni Wally, nanang. Apay, ni kadila ang walay ti agdisdesisyon, anak ka. Ay, nanang. Taiso ti agbaybayad kadag iti utang me. Pangalalaan na nga iti kwartana. Katawan mo trabaho na. Jack amo kan kwa na, nana. Nakita kita nagadot inruar na kwarta iti ATM machine. Saan na madlaw nga adot ti kwarta day tala kaya? Simple lang agkaw-kawas. Kung nakita ka nagpatulong iti gwardya, tadi na mo ti mang-operate iti ATM machine. Ay, jaya. Soruto ka. Patsik anala ka ayalis, talipuspos day tala kay. Asino ka itayon, baraw? Ala, nalipatan da kaun, angkal. Kano kasinsin ko ti asawa ti kanakan yaw. Nagkita tayo ni tinaminsan, angkal. Hindi nga'y kasar ti kaanakan yaw. Ay, nadyak malagi po na, baraw. Ay, pasensyakan. Asino aka anakan? Tay nagkasar, hindi na panatawad. Ni Silinaw? Wan, angkal. Ay! Kabsat ko ti asawa na. Si kansamot tay bayaw ni Silino nga artay. Tay uray lay mais-isbon ti pantalon na no mabartay. Si kadayjay. Wan, angkal. Ang nagbalbaliwa kaon. Inidya kon ti arak kan sigarilyo. Nasingputak itan. Ay, nasayaan na baraw. Ay, kumusta kayo, angkal? Ay, kastoy lumaklakay na taon. Nagkapuan nyo ngay? Napan ko man inruar, tayo pa iti anak ko manipod na bro. Gumatangak man itinwang. Ay na, gumatang kayo pala itinwang ay, kat adamat nuwang yon, angkal. Natay nga ron tayo kakaisunaan nuwang kaw. Ay, kasta ay Di kay sapay na nga. Di na sayat, intay pa yung mga dita restaurant. Ay, una. Ay, nasaya at may tapno at nakadwak amagaan baraw. Baraw. Siya ko ng kal. Po, manumot latikin nantan ngay. Siyak ti mga libre kada kayo, angkal. Kakaiso na nagkita tayo. Dahito yung bayad mo baraw. Ay, so, saanan. Idulin yun dayta. Libre kayo nga raw. ay, agyaman nakano kasta baraw. Awanan yaman ng kal. Ayun gayam, pagkatangan nyo ngay tinwang. Ay, tainwang man ti kumparek. Agbalor iti 30,000 kay. Anya? Nagninamot daytan. Adanwang ko, angkal. Ibargain kon ka. Nagdakkalanwang. Agbalor ko may ti 40,000 dayjay. Orated ko lang iti 20,000 kada kayo. Anya? No kaya tiyaw, sumurot kayo kanyak, taintay kita ang tinwang ko balay. Ay, sige man nga baraw. Mabalin ka di abayadan nyo itan, angkal. Tay bangkok adagusan. Awan tong aminon ti wayak nga agpaili. Ano, mabalin angkal? Sana bale, ta siguradong jenwang. Takkel ti discount yung kanyak, angkal. Ta awan mo sab sa balay. Sige nga ron baraw. Ay, sabs. Nagbilbilang. 20,000 pesos dayta. Doblem abilangan baraw. Sana nabilang yung mutin, angkal. Mala, orayan dakbit dito Tay nakpaibang ko na ito, angkal. Kalpasan na, agawid tayo balay. Tapno maala yun, jenwang kaw. Ado man ti kwartatan bakit? Atay, alam mo ti sa ngaribaw. Tip mo kanya. Di kag sinay Imbis ko maamaragsakan ka, tado man ti kwartata, ag sinay ka may. Saan ka naragsak iti kastangar aramidam Wally? Pakaragsakam ti manglukluko iti padam a tao? Ipalagip ko manantay pagsasao ako nana.
Di ka mang loko, tapno di kanto agpulo. Apay, di ka mabutang iti kastangar aramidam, wale? Ay na, Flor. Sa anak tong agpulaw, taamok tar aramidag. Di mo maibaga ti kasta. Taawan ti agnanayon adakas nga aramid. At dalat ta pagpatinggaan na. Kasanon, numapiliw ka? Di ka mabutang amabalod? Ay, kano mabalo da, kanya nga rod ngay. Kastala ti biyag Aklo na ka, no kastaman bilang tigasat ka. Bakit? Aw, nang, kwartayaw. Anusan nyo pala ti limagasot tadagatangag. Pangalalaam iti kwartam, anak ko. Saan ka mo't nga agtrab-trabaho? Nga maapay nga dalat tamot kwartam. Saan ka mo't amaaw-awanan iti kwarta? O, nay kay lakit din ayan, nanang. Saan kayo nagdamag? Basta awatin nyo latan. Anak ko, Nainyawat ko ti kwarta. Thank you kung ayaw mo tin nalpas. anak ko, thank you nga rud anak ko. Pasensya kan mas daawak lang amen. Di kay ka di madanagan. Ta sa anak mo nagdakdaga sa tao. Sa anak a kriminal, nanang. Sa anak a drug pusher. Kang runahan iti amin. Sa anak a rapist. Iso adidak kumamot pagpanunutan iti dagas. Ay na, Flor, nakabutbutang ti may warwaragawak iti radyaw, kastamotan iti tibay. At damanan na biktima dagiti budol-budol gang. Sapay padak ababakat dagiti biktima unda. Kan adda pay lalakay. Nalaing mo't dagiti at tao, anya. Nalaing damang limlimaw. Ay, nanang. Aday bagak kada kayo. Ingkagluton. Ha? Panawan da kami kaninanang ditoy. Ingkagluton, tamabisinak. Sige, wale. Sige, Nanang. nanang. Nang, dito kayo ng mangal daw Tagluto ni Flor itinaima sa sidain. Naimas mo't akanayon ti paspasango yung kanyak asidaan, anak ka. Mas daaw nga raw dagiti kalugaran tayaw. Apay kano akanayon kayo agumatang iti appliances yaw, katawan kano mo't trabahaw. Ay na. Anya kumaya ti baby ang da. Kat saan mo't nga isuda ti paggap-gapon ti gatgatang ko kadagitay. Ay na, amumuton dagiti kalugaran tayaw. Ado, dagiti man nakibiyang. Di yu ida ikaskasaw, nanang. Utangak dagijay. Binulan at tintinagak. Pangalaam nga iti pagtintinlagmaw, anak ka. Ay, diskartik mo't dayta na, nanang. Saan nyo na problema ang dayta? Ta saan mo't ada kayo, ta agbaybayad. Wali lakay. Isardeng munti kastangar aramidam. Ano pundakan dagiti pulis? No maanupdak Amom nga raw, no syaktan ano panda. Kahit asino kumapay ngay, aramid mo matday jay. Luk-lukwam ti padam a tao. Amom nga raw, no syak lang tagar aramid iti kasjay. Anyat amom ngay. Amang ano ado kami. Siyak ti madandanagan iti kastangar aramidam. Itap nga mom, saan ka makaturturog? Ikidum mo dagita matam atap na makaturog ka. Marigatanak nga rod ang makaturog. Gapo iti kapapanunot. Ay, apo. Katno day ta ti kalakaan nga aramidan. Ti maturog. Ita, ibagam kiti na marigatan ka. Wale, sa anak ang makirin-rin nabakan ka. Ay, pangaasim. Ay, Denggan na kuma. Among bakit, rabiin. Maturog takit din. Hello. Hello, Nana. Ni Brenda na ito'y. Gayam ta anak yu. Ay, Nana, disgrasya ti anak yu, Nana. Anya, kumusta ni Walay? Ayan na ita. Aday sa ospital. Ay, na, agngangabit ti biyag na, Nana. Anya, ay, ti anak ko. Kasapulan ti 100,000, Nana. Tapos maispal kan patay ti anak yu. Sa dinong ospital ti ayan na. Sige, ita kasaritak ti Saan na, manugang Nana? ko. At tani sa ospital ti asawa na. Ha? Saan kayo naman pa ni Balayda? Anya, Agsarak tayo ni Plaza. Urayan kayo, Nana, ha? sige, tagdis kitarak iti kwarta. Dito yang agpwesto. Si putak na the senior citizen na maalilaw ka. Nalaklak ang amin nga ulawon kay dagiti babakit kin lalakay. Jay, sir, mabigbig ka. Ay, uray siyak sa May lasin ko na kita.
Dagit binudol-budol ko. At nakadwada polis. Ay, tumaraya ka na. Hoy! Sumartag ka! Kamkamatandak. Hoy! Sumartag ka! At apay polis dita. Ay, sus! Pinalawlawan na ko na. Awanan tilusot ko. Matiliwa ka. Awanan ti kwarta nga inutang ko. Intaray dayjay a babae. Pakawanandak ko mga nanang. Ay, Jaklaim pagarup akas tag-ayam ti panggadam walay. Anya nga ita, siyak nga inam tinabalsan. Gusto nanang. Di kayo nagsamit. Bayadak tulangan, tinapukaw ka na kayo akwarta. Ilakok na kita appliances media balay. Kastamot ang timotor ko. Kaya sa tipagbayad ko itinapukaw akwartayaw. Anya nga'y itawali. Di husto, ti kanayon ko nga ibagakan ka. Nagpulukan. Bakit? Pakawanan na. Agpabawi ak. Sorry Nanang, pakawanan dak ko ma. Inuray mo, anatiliw ka. Sa kaagbabawi. Ala, agsingsingpot kan anak ko. Kastala ti biyag. Adda ka na yun iti uday ti babawe. Titan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka mangluko tapno di kanto agpulo. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag!